आप सीधी तस्वीर दिखा रहे हैं आपको सदाकत आश्रम Kena langsung back sono hanya hai ini ane total video langsung back song hatar haste belai kyo kabo Urnanglai tongo baroto kaisa party alada bai ta kaisa party alada party ni mungka Congress bai te BJP abo belai kino election gana ngai kora kori nglai fighting tolai tongo barot haste o bai song belai kino wana ma singsa te belai kino kirma singsa gangke bai song no nogi ma khana video ni clip o ikon sa clip o gangke no aro nogi ma khana kaisa BJP rok ni video misileng toma jorao tamongkha Congress rok Tangwi aro isa sa kok bang lai aro party Urnanglai kha te a flag bai no thap sakai thap bulai kha pathor bai kita lai kha bai option ba belai kino wara ma singsa belai kino kirma singsa angka aro BJP ni adong rok kok sil jakha Congress rok no gunda hinai gunda party hinai aro kok sil demane no khasang bai option bete belai kino joli jakha te belai kino wana ma singsa te belai kino bukma kha bai option gangke no nogi mangkhana election gangke oba haike no bolayo te toklayo bothalayo bai option tam gangke rajniti khayai gobang ma borok no singchana jaga thanago nangkha te gobang ma borok no Urnanglai dukhumanai thongkarok klaibai kha baksaba yathai rok yak rok bai no songai thongkaro klai ma tongbai kha bai option tam gangke jeng 2025 niya jeng gobang ma thangnai bosorogo jeng nugui haijang no political o belai kheno borok thio election ganang khangke no borok thio bothalayo bolayo abo haike nok rok thokjalayo abo haike mangno election gana hingkai no abo ungui phayo sirisiti teruk khai gangke bai aksong abo no belai kheno wana ma singsa te belai kheno kirma singsa gangke oro o thaka BJP Rahul Gandhi belai kheno joli jakha tamong gangke Congress rok no party gunda hinai samanati bo belai kheno joli jakha te belai kheno naisle jakha tangi hingangke chikoncha kokbai bahike asuk party all party phaiai bahike bo phaika hanai aro nogi makhana norok bai achong bidin kilipo bokrok rok phadijak tangkangke pathor koto bai hiralai mani tai a flag ni lathar bai bulai mani abo pura sakomangse nango bai achong bebangno bokrok rok phadibai kha baksaba kadului haino kadului ebino borok barak nugliya eben pura hadli bai baksa dukung sai kokha bai option no video clip to no nugun makhna abo hai rokai naidi political o politics khayai bahike hungangke bai option norok to nugun makhna or fighting koli mani Congress bai BJP gangke tabo o jagao Rahul Gandhi bai Narendra Modi tabo belai kheno makhang somlaijak tangi hingangke kaisa bijoi misil khai tongmani kaisa party aro tangai joda party haye urprangnani nang abo haike urprangai tabo borok rokno dukhumani oi hospital o khilai tongna nang hunai PM Modi sorkar bo sangtoli jakha tei Rahul Gandhi bo belai kheno joli jakha tangai BJP ni adong ro Congress no party gundai hinai social media o koksil chawi khunungnani nang nei abono tei bo belai kheno joli jakha phiaba o jagao tabo rondi chikon sakok ni hoite aro tamongkha bokrok teruk tungte tunggai tungplalai afrokai Urnanglai bolai kha bai option abo se tinini important kokrok gangke belai kheno obo hai nglai marok gangke belai kheno saya te belai kheno kirma singsa tamong gangke koroksani bijoi misil ba press meeting amphano ongkha gangke abo paioi thango ekdin chabo phiaba ekdin no kok phelai kok kisaksa khabilaya wngkhani no abo haike Urnangai ini bolainani nangkha tei bokrok khatilainani nangkha bai option gangke next halogo gangke Rahul Gandhi bai PM Narendra Modi borok ni kaisa norok nahar mannai borok ni
challenge sabo Rahul Gandhi bo tabok sujaratoi sabunya tongo jesakaino sorkar bini thani naharnani bagoi bo sapung hapung maiki ningjai bo saitogoi tongo bahai wansugoi bini thani sorkar tubunai phiaba abono bini wansuk thai te bini wansuk mong gangke PM Narendra Modi gangke to monisi tongo bayapsong tangi bo monai tong bo wansugo ano ke bo o ani yapang yareng rakjakno kebo lorijimaya nai bo obo hairok bo sawo bo kwbangma jaga o boktitari gangke bo okongo sawo hingke bini adong rok gangke apro belai kheno monai layo te hamjak layo bayapsong hingke bayapsong tini ni video atuk tingo hingke norok paithak jora video nai tongma boi norok buji tanani khaklayo ini ni video belai kheno no paithlaya hambai bayapsong